Laj yog, ua ib ntu no kho siab kawg li ne, pom no twg li tham hlo. Txiv hlob, kuv hnov tias lawv lub zos nyob puag tid mas ua peb tug hluas nkauj mas zoo nkauj tiag tab sis tus zoo ntawm yog tus ntxhais ntxawm no. Seb neb pom nrog peb vais. Yawm loj, yog koj kho siab no ces peb kuj tham mus saib seb koj puas nyiam tham kuv koj. Kuv ces hnov xwb kuv nyiam kiag tus ntxhais ntxawm no. Yog li ces peb mus xwb. Npaj pais. Yawm loj, kuv tsa ib chim muaj npias ntau kuv haus li. Kiag ib lam pab. Dhau yawm loj koj tsev no koj tau kho kev loj. Yawm loj, lub tsev kuv muab peb tug ntxhais zoo nkauj ces kuv ntaus nthav lub nthav. Niam tais, neb nyob tsev os? Niam tais, hnov tias koj muaj peb tug ntxhais no los puas yog na? Muaj kawg, kuv yeej muaj peb tug ntxhais kawg mas. Yog li ntawd ces hais koj peb tug ntxhais tuaj nrog peb tus yawg loj thiab peb tug no tham ho. Tau kawg, ob tug me ntxhais nqa tog tuaj rau lawv zaum os. Nej sawv daws tuaj los? Los zaum. Ob tug muam, neb ob lub npe hu cas? Zoo mas. Peb peb tug no hauj lwm tsav tsheb rau yawg loj no na. Yawg loj, kuv hnov lawv tias tus niam no ces loj siab thiab ces zoo nkauj ntxim hlub tshaj ob tug niam laus no cas tsis pom ne. Tsis nyob tsev ne yog? Noog yog. Yog noog yog. Ob tug muam, neb tus niam hluas puas nyob tsev lawm na? Ces neb hais tuaj nrog peb tham ib pliag yom. Hais kuv los. Pab ntsej muag nej, nej khiav ya. Loj, koj twb tias kom peb khiav no ces peb twb khiav ne. Kaum plaws tuaj ces ib tug cas. Yawg loj, thaum peb lub tsheb yuav cas? Peb lub tsheb ces kav liam tsis yuav na. Tsis yuav lawm. Xis, neb cov niag hluas nraug na, tuaj nug tej nyob tib tawm plaws mas tseem cuag tau pom tej dua li. Hawj, niag Maum Plees, koj rau tej cov nraug khiav tas os. Cas kho siab loj no ne. Hais kwv txhiaj no seb. Nim yav ntus teb na Hmoob, cas xyoo no yuav kho kho niam leej ntxhais li kuv no lub siab ua luam no. Nim yav ntus teb na Hmoob. Cas yuav kho kho niam leej ntxhais li kuv no lub siab ua luaj no. Nyob zoo os tus muam, nej hais kwv txhiaj tau kho siab los na. Los. Koom poob tas li yuav cas li. Hmoov phem luaj li, tseem ntsib nus nkauj hnub ib thiab. Tus no ces tus nag hmo kuv npau suav phem, kuv twb yuav kom txhob tuaj no, koj xav tuaj no. Xav tsis txog tias ntsib tus phem mus no thiab. Phem dhau no, tsis mus tham hluas nkauj ib zaug ntxiv los. Mus tsev, mus tsev kav liam los. Kav liam no, txaus ntshai dhau, plig tas.